Muy buenos días en este martes 15 de abril, en lo que en el mundo católico se celebra, bueno, y en el mundo cristiano también, se celebra lo que se conoce como la Semana Mayor o la Semana Santa. En este martes santo, según los evangelios, Jesús de Nazaret anticipa la traición de Judas, pero ya en temas más terrenales, Santo Domingo amanece en brumas, con una llovizna fina que parece que no nos va a abandonar durante esta semana. Parece que el cielo todavía está llorando porque hoy, señores, se cumple una semana del trágico, de la tragedia que ha enlutado a República Dominicana y al mundo. Al mundo, porque todos han sido solidarios, y los dominicanos y dominicanas estamos esparcidos por el globo terráqueo. Así es, Ana. Muy buenos días, señoras y señores. Hoy es 15 de abril, hoy es día de pago de quincena, sí. Así que quincena y justo antes de la Semana Santa. Acuérdense que después del domingo de resurrección viene el lunes, bueno, así que no gasten todo, ¿verdad? Eso se traduce, guarden pan para mayo. Sí, no se equivoquen. Todavía no vamos a estar en mayo, pero casi. Sí, pero Yolanda, hay buenas noticias. Por ejemplo, para esa comunidad dominicana que tenemos en la Florida, en Miami, qué buena noticia que Arayet, una línea aérea dominicana, anunció desde ayer sus 4 vuelos semanales y a partir del mes de junio, cuando empieza la temporada alta, porque los muchachos, los niños, la gente está de vacaciones, va a ser diario. Sí. Y qué bueno que poquito a poquito en República Dominicana se dé el sueño de ir desmontando ese monopolio en rutas tan demandadas como New York y Miami. Es muy claro la forma en la que muchas aerolíneas se ponen de acuerdo para establecer acuerdos entre competidores, que eso es algo que por lo menos la legislación dominicana lo prohíbe. Y nosotros vimos la semana pasada con el desastre de la tragedia del jet set, que justamente el martes pasado nos correspondió a Ana y a mí, a Ana Mitila y a una servidora, comenzar con las informaciones del conteo. Primeras. Y en ese momento muchos dominicanos de la diáspora, sobre todo del área de Nueva York, querían venir a la República Dominicana y vimos un aumento en las... $1,000 por un pasaje. Por un pasaje. ¿Tú sabes qué abuso? Una actitud completamente abusiva, inflando artificialmente los precios a partir de la excesiva demanda por una situación prácticamente humanitaria para esas personas que querían venir a la República Dominicana. De manera que nosotros saludamos la libre competencia cuando hay mayor cantidad de ofertas para los dominicanos y las dominicanas. Pero nosotros tenemos, para comenzar, que situarnos entonces con nuestro primer boletín. Vamos a ver cuál es nuestro primer boletín informativo, porque realmente hay muchas cosas que comentar. Adelante. La tragedia del jet set puso al descubierto un vacío legal al no establecer ningún mecanismo que obligue a las construcciones de capital privado, pero de uso público, a someterse a una supervisión periódica, admitió el presidente Luis Abinader. Técnicos de la Oficina Nacional de Evaluación Sísmica analizan los escombros y la documentación sobre recientes remodelaciones en la discoteca, y la Procuraduría analiza evidencia para determinar responsabilidades. Con los decesos de 5 personas en hospitales en las últimas 48 horas, se elevó a 231 el número de víctimas mortales, informó la ministra de Interior y Policía. La esposa y los padres del primer teniente Virgilio Rafael Cruz Aponte, fallecido en el derrumbe, presentaron la primera querella penal contra los propietarios de la discoteca y contra el Estado Dominicano por supuesta negligencia en la supervisión. El alcalde de Nueva York, Eric Adams, realizó una visita a la zona cero y se entrevistó con algunas autoridades.
Las empleadas domésticas recibirán un aumento salarial del 30% a partir del 1 de mayo, anunció el Ministerio de Trabajo. Muchas gracias, Alberto, por este primer boletín informativo. Ana Mitila, anoche tuvimos el informe. ¿Y qué informe? Sí. Fue una edición especial de unas 2 horas, donde pues pudieron conversar con familiares de los sobrevivientes. También vimos expertos que dan ideas sobre qué pudo haber ocurrido. Uno de ellos, y me llamó muchísimo la atención, hablaba de la posibilidad de que el salitre haya ido desgastando las varillas. Y ayer nosotros en el Despertador entrevistamos a un PhD en estructuras, un ingeniero estructuralista con un doctorado en estructuras, y nos comentaba sobre el hecho de que prácticamente cualquier estructura es rescatable. Dice él, en ingeniería todo es posible, tiene mucho que ver con el costo, ¿verdad que sí? Pero prácticamente todo es rescatable si se interviene de la manera correcta. Y a tiempo. Exacto, y a tiempo. Exactamente. Pues, sí, bueno, y a mí me impactó, por ejemplo, el hecho, ustedes dirán que una minucia, pero que en las actas de defunción, que no se dice, no se explica, cómo fue que murió la persona, que fue a consecuencia del desplome de un techo. O también algunos como vacíos, errores vacíos. Omisión, esos son errores de forma, pero que son muy peligrosos a la hora de hacer reclamos, a la hora de establecer algún tipo de proceso judicial, porque bueno, eso es un documento que tiene fe pública, o sea, la vida de los seres humanos está concentrada en esas actas del Estado civil, la vida ciudadana de alguien, la vida y la muerte. O sea, todo se registra en los libros del Estado civil y se presupone que lo que está asentado en esas actas tiene fe pública y recoge absolutamente la verdad. Pero vamos a ver... Sí, los detalles. Y vamos a ver este resumen muy condensado de 2 horas de informe especial que nos presentó Alicia Ortega anoche. Adelante. El Poder Ejecutivo ha dispuesto la conformación de un equipo de expertos nacionales e internacionales coordinado por la Oficina Nacional de Evaluación Sísmica de Infraestructura y Edificaciones para la realización de un estudio técnico que determine las causas de lo ocurrido. Este sábado, técnicos del equipo designado sacaban muestras de los elementos estructurales recogidos en la escena y llevados a la feria ganadera para ser retenidos como parte de las pesquisas. De forma paralela, el Ministerio Público abrió una investigación penal a cargo de la Dirección de Persecución, encabezada por el procurador adjunto Wilson Camacho, en conjunto con la Fiscalía del Distrito y otras instancias del Estado. Buscan determinar si la tragedia fue producto de negligencia, fallas estructurales o violaciones que pudieran resultar en responsabilidades penales. Si hay un gobierno que ha respetado todos los procesos legales, es este gobierno. Nosotros vamos a respetar que se haga justicia como tiene que hacerse justicia. Y nosotros eso lo vamos a respetar y no van a encontrar ningún tipo de incidencia del gobierno en los aspectos de justicia. Que están diciendo que están contratando o que están buscando personas para que hagan un análisis para saber lo que pasó, pero ya ahí no hay evidencia. Todo el que va a hacer algo va bajo la base de la especulación, porque realmente no hay evidencia, ya se llevaron los escombros. Andrix Soto es ingeniero estructuralista y ha impartido docencia de matemáticas en la UAS, la UNFU y la OIM. La única forma es, si lograron hacer un registro filmográfico de cómo estaba la estructura a la hora del colapso, cuando entraron antes de comenzar los rescates. Porque ya una vez que mueven los escombros, no hay forma de uno saber qué pasó. Al menos que uno haga una teoría y empiece a especular como estamos ahora. Bueno,
cayó aquí. Sin embargo, precisa que la ingeniería se fundamenta en elementos concretos. Ingeniería no tiene cabida para la especulación, son suposiciones. Yo supongo que ocurrió así. Y eso es lo mismo que va a hacer la comisión que venga. Yo soy estructuralista, tengo 30 años de experiencia y puedo decir que no hay forma de usted verificar lo que pasó ahí después que movieron las evidencias. Duda que exista evidencia real que permita llegar a conclusiones concretas. Ahora, si hay un registro filmográfico de videos que se hicieron y se lograron documentar, ya es otra cosa. Fuentes allegadas a la investigación señalan que los ingenieros designados en la comisión investigadora no disponen de los planos de la obra. Dado ese factor, como primer paso contemplan reproducir dichos planos a partir de mediciones actuales. Luego, con equipos especiales, contemplan escanear las paredes, las vigas, las columnas, la zapata y la losa. Con dicha información, aseguran podrán determinar la cantidad de acero con que contaba la estructura y si era suficiente o no para la edificación colapsada. El tercer paso será evaluar la resistencia del concreto utilizado. Para ello, tomarán cilindros de cada uno de los elementos estructurales y se analizarán en un laboratorio. También se harán pruebas de carbonatación para determinar qué tanto ha influido el salitre en la oxidación del acero. Estos levantamientos permitirán a la comisión realizar los modelos estructurales de la edificación para rehacer el plano y evaluar su comportamiento ante las cargas convencionales. Conforme a las informaciones que maneja el informe, dichos datos serán procesados por un programa informático que generará escenarios de colapso similares a la realidad. Allegados a la investigación aseguran que este tipo de estudio también se aplicó en el edificio de la mueblería que se derrumbó en La Vega a mediados de enero de 2023. Se acaba de derrumbar con empleado adentro todavía. Estamos en la fase inicial de levantamiento. El ingeniero José Cordero es encargado del Departamento de Investigación de Riesgos ante Desastres de la Oficina Nacional de Evaluación Sísmica y Vulnerabilidad de Infraestructura y Edificaciones. Ofreció sus declaraciones este viernes. Nosotros tuvimos acceso a la edificación desde el día de ayer. El día de hoy estamos continuando con el levantamiento de la calidad de los materiales y los tipos de elementos que aún perduran en la edificación. Es el levantamiento de información y muestras de los escombros que fueron removidos de la escena. También tenemos otra brigada que está en el lugar donde están los escombros haciendo un peritaje acerca de cuál fue el estado en el que quedaron los elementos estructurales. Las conjeturas sobre las posibles causas del desplome del techo del jet set enseguida comenzaron a aflorar. De lo que se ha visto, ¿verdad? De lo que es evidente para todos los profesionales cuando vimos la foto, la estructura tenía una sobrecarga bastante importante, mucho más allá de la que se habrá considerado a la hora de su diseño. Eduardo Fernández Rodríguez es ingeniero estructuralista. Ha trabajado en importantes edificaciones en el país. Toda estructura se diseña y se construye bajo una serie de hipótesis en cuanto a lo que uno estima que va a cargar ese edificio. En lo que respecta al derrumbe, tiene claras suposiciones de lo que pudo haber ocurrido. Lo primero que notamos, yo y mis colegas, cuando empezamos a analizar la foto, fueron casi 6 capas o más de fino de techo. Se refiere a fotos como estas, en las que son evidentes las 6 capas de fino de la estructura. Sin embargo, en otras áreas también se observan hasta 4 capas. El fino de techo es una capa de entre 5 a 10 centímetros de concreto que se coloca encima de la losa estructural terminada para crear las pendientes y poder dirigir las aguas, el agua cuando cae, de manera rápida y oportuna hacia los desagües. La preocupación por el número de capas de fino recae sobre el peso. El hormigón, que sea pobre pero sigue pesando igual, es
para una estructura. O sea, estamos hablando de que tú estás cuadruplicando o quintuplicando potencialmente la carga para la que fue diseñado y construido. El peso promedio de un fino de techo, dice, es de unos 1.080 kilogramos por metro cuadrado. Asegura se trata de un techo de 17 metros de ancho por 28 metros de largo, lo que genera un área de 476 metros cuadrados. Para su cálculo tomó de referencia el promedio de los 10 centímetros de grosor de cada una de las 6 capas de los finos del local. El cálculo de las 6 capas equivale a 514.080 kilogramos, lo que es igual al peso de 6.426 personas, con un promedio de 80 kilos cada una, es decir, sería el equivalente a la mitad de los fanáticos que aloja el Estadio Quisqueya. Adicional a eso, también se ve los equipos pesados que hubo. Había unos transformadores, había unos generadores y los chillers para los aires acondicionados. Bueno, eso es parte de lo que presentamos anoche en el informe y ustedes pueden verlo en extenso porque está en nuestras plataformas, lo pueden encontrar en YouTube, en SIN, para verlo por completo. Fueron 2 horas, de manera que fue una entrega especial del informe anoche. Sí, así es. Y Noticia SIN tuvo acceso a 2 documentos que dejaban en blanco el punto número 16 del certificado de defunción, el cual recoge informaciones del lugar de la muerte. En el punto 17, que pide la dirección de la muerte, se dice que ocurrió en el kilómetro 6 de la Avenida Independencia, en el sector El Portal, pero no menciona la discoteca Jet Set. El Jet Set tiene como dirección el kilómetro 6 de la Avenida Independencia. Esas omisiones tienen que ser corregidas para evitar algún tipo de dificultad más adelante cuando se interponga alguna reclamación o se inicie cualquier proceso legal. Ayer lunes, como siempre, tuvimos la semanal y fue una semanal muy distinta porque primero, el presidente se mostró muy afectado por la tragedia que de hace una semana. Wow, parece mentira. Y además condecoró a los rescatistas. Él contaba que hubo más de 1.000 personas trabajando ahí, pero hubo 500 y tantos rescatistas que estuvieron constantemente en la zona del desastre y que no desmayaron en sus esfuerzos por lograr rescatar hasta el último de los asistentes allí. Tanto el rescate de personas con vida y que felizmente pues la mayor parte de ellos está recuperándose, tanto como recuperar los restos de quienes fueron víctimas mortales de este derrumbe. El presidente también se refirió a ese vacío legislativo que tenemos porque si bien es cierto que estamos obligados a presentar para la construcción de obras, ya sea públicas como privadas, los planos, someterse a un rigor de permisología para el uso de suelo, hay una serie de mecanismos y de requisitos que hay que cubrir y cumplir para poder realizar una construcción, pero el presidente se refería a la incapacidad que tiene el sistema legislativo vigente de prever la revisión periódica o la supervisión periódica para los edificios que, independientemente de que sean privados, también son de uso público. Y decía que habrá que legislar en ese sentido. Sí, por otra parte, como ustedes recordarán, desde el presidente nombró una comisión
para hacer las investigaciones del lugar. Paralelamente, el Ministerio Público está haciendo la suya. Y ayer, precisamente con la visita del alcalde de New York, sí. que Eric Adams. Sí, exactamente, que estuvo por aquí, que vino personalmente para darle el pésame a República Dominicana. Él también habló de que ponía la orden todas las personas capaces que tienen por allá para fortalecer las investigaciones. Ojalá, conociendo este Caribe, este país, ojalá que eso no evolucione en un caos, en un arroz con mango, como decimos por aquí. Pero paciencia, porque Onesbie dijo que va a tomar como unos 3 meses. Exactamente. La investigación, porque ese peritaje técnico, ahí veían ustedes hace un ratito cuando le presentábamos lo del informe, que por ejemplo los planos no están disponibles por tratarse de una edificación muy antigua. Muchas veces, muy antigua, debe tener un poco más de 50 años, no creo que tenga 60 años, pero muchas veces no se conservan. Recuerden que la digitalización es relativamente reciente y todo esto eran planos físicos en papel, se dibujaban a mano y entonces muchas veces esos planos no están disponibles o porque ya el tiempo los ha corrompido, se han perdido una parte o quizás simple y sencillamente se han extraviado. Entonces van a tener que reproducir, van a tener que hacer reconstruir el plano para entonces, una vez reconstruido este plano, poder hacer el análisis de cada una de las estructuras. Eso se va a tomar su tiempo. Y este informe especial, este peritaje, también lo va a usar, sin dudas, el Ministerio Público a la hora de establecer en una investigación si hay méritos para hacer alguna imputación a alguien en este caso. Recuerden que las empresas no se les retiene responsabilidad penal, sino a los individuos. Sí. Mientras tanto, empezaron a presentarse las demandas. Sí. La primera en llegar fue la concerniente a la muerte, presentada por los padres y la esposa del primer teniente Virgilio Rafael Cruz Aponte, fallecido en la ya famosa discoteca Jet Set. El abogado Félix Portes es el profesional que va a acompañar a la familia. Y eso es lo normal, eso lo veíamos venir, que entramos en esa fase de demandas. Hay algunos que han hablado de por qué no se hace una demanda colectiva. Bueno, surgirán las opiniones, pero en un informe presentado por Nairobi Viloria, muy bueno por cierto, ella presentó los diferentes acontecimientos, las diferentes tragedias alrededor del mundo, en discotecas, en sitios así, la mayoría por fuego, en ninguna por desplome de techo. Pero es muy extraño. Pero todos estos eventos culminaron con condenas a los propietarios. Esa es la verdad. Si uno revisa qué pasó con tal tragedia, que incluso algunas superan hasta los muertos que hemos tenido en República Dominicana. Así es. Recuerdo que digamos hace unos 10 o 12 años fue la de un club en Argentina llamado Cromañón y ahí fue también por un fuego. La otra que recuerdo es el ataque terrorista en París, en Bataclan. Pero otro tema, señores, y con permiso, Ana, otro tema que es muy importante y que no está relacionado con la tragedia, tiene que ver con un aumento de salario para las empleadas de servicio doméstico, según lo reportó ayer el ministro de Trabajo, Eddie Olivares, y justamente
queremos, porque no hemos visto la resolución, queremos, no la han publicado, queremos conversar con él y saber cuál es el alcance de esto. Nosotros le agradecemos muchísimo que nos reciba la llamada. Esto no estaba realmente previsto, sino que se coordinó pues esta mañana y muy amablemente el ministro nos ha recibido la llamada. Sí, antes de empezar con el ministro, quisiera pedir empatía para un sector de la población que ha sido descuidada. Puede ser que quizás no es la mejor manera, que quizás la opinión que usted pueda tener, pero creo que debemos como sociedad asumir que es una retribución, que es de justicia social empezar a retribuir a estas empleadas domésticas. Vamos a ver justamente qué nos dice el ministro de Trabajo, Eddie Olivares. Buenos días y gracias por recibirnos la llamada. Buen día, bueno, contentísimo estar hablando con dos amigas y además que un lujo juntas ahí dando cátedra del buen periodismo. Para mí es un gratísimo placer. Gracias, ministro. ¿Podría explicarnos el alcance de la decisión? ¿Se tomó en el seno del Comité Nacional de Salarios? ¿Cómo se llegó a este monto y en qué consiste? Sí, fue en el Comité Nacional de Salarios tiene como su atribución fundamental precisamente la de determinar los montos de los salarios mínimos. En este caso, las trabajadoras del hogar entran entre los sectores no sectorizados, entonces, o sectorizados, mejor dicho. En ese sentido, el salario mínimo se aumentó en un 30%, estamos hablando de 13,000 pesos. Esto se enmarca dentro del proceso de aumento salarial que se ha implementado durante los gobiernos del presidente Luis Abinader y que no puede bajo ninguna circunstancia ignorar a ese sector que juega un papel tan importante en el desarrollo de la nación, porque mientras ellos trabajan en el hogar, los cabezas del hogar trabajan entonces en actividades propias del comercio, de la industria, en el sector público también, es decir, que juega un papel importantísimo también. En ese sentido, deben tener un salario mínimo, que queremos aclarar que se trata de que nadie puede pagar a la trabajadora del hogar menos de 13,000 pesos. Quienes ya están pagándole más, bueno, no les afecta este aumento del salario mínimo. Pero ahí también, como señalaba Ana Mitila, se trata de un reconocimiento a las mujeres que trabajan en las casas, en los hogares en la República Dominicana. Y en ese sentido, otra pregunta que probablemente se haría en relación con el aumento, ¿qué pasaría si yo pago solamente 2 días, si pago por día? Bueno, en ese caso se hace un cálculo de a cuánto equivale el salario mínimo por día, unos 500 y tantos de pesos, y entonces si usted tiene a alguien que le trabaja 4 días, 2 días a la semana, son 8 días al mes, entonces le va a pagar en función de este salario mínimo por día. Es decir, que tampoco genera ningún tipo de conflicto con el hecho de que usted pague por día el trabajo del hogar. Sí, ministro, quisiera saber su opinión. ¿No teme usted que esta disposición vuelva a, como pasó hace meses, que un grupo
presentó una querella y fue elevada a los tribunales, y los tribunales dictaminaron que era improcedente ese aumento. Bueno, no era lo del horario. Me refiero al proyecto sobre las trabajadoras domésticas, que implicaba también la seguridad social, etcétera, etcétera. Bueno, ese era otro tema. Aquí no tengo ningún tipo de duda de que es una decisión enmarcada en la ley, y en ese sentido no existe ninguna posibilidad. El Comité Nacional de Salario tiene esa atribución, la atribución de determinar los salarios mínimos para todos los sectores, para todos los trabajadores. Y las trabajadoras del hogar son un sector, son trabajadoras. Yo creo que nadie discutiría que no son trabajadoras, son trabajadoras, trabajadores. En consecuencia, el Código de Trabajo establece que el Comité Nacional de Salario tiene la potestad para determinar el salario mínimo de todos los trabajadores. Y en ese sentido no existe ninguna posibilidad. He escuchado por ahí a alguna gente mencionando esa posibilidad, ese tema, y parece que están confundiendo una cosa con otra. Esta es una atribución del Comité Nacional de Salario, que está obligado a ejercerla. Lo contrario sí pudo haber sido atacado por inconstitucionalidad, pero por tratar de una manera desigual a este sector que los otros. O sea, que en ese sentido no existe ninguna posibilidad de que eso ocurra. Muchísimas gracias, ministro, por recibirnos la llamada en el día de hoy. Sabemos que esta disposición comenzaría a tener vigencia a partir del día 1 de mayo para que hagan los cálculos del lugar. Bueno, nosotros... es bueno dejar claro que esto solamente toca el salario mínimo. Solo el salario mínimo, para aquellas personas que están devengando el salario mínimo de 10,000 pesos, aumenta a 13,000 pesos, y si se trata de una persona que hace trabajos durante digamos varias veces a la semana, pues se hace el cálculo del lugar tomando como parámetro un salario mínimo nuevo de 13,000 pesos. Muchísimas gracias, ministro Eddie Olivares, por recibirnos la llamada en el día de hoy. Nosotros vamos a don Bernardo, que está aquí en el estudio, así que le damos la bienvenida y los buenos días. Muy buenos días. Permítanme hoy rememorar junto con ustedes mis intercambios y contactos con Mario Vargas Llosa, quien falleció con 89 años de edad este domingo. La primera vez que estuve con él fue aquí en Santo Domingo, cuando vino a hacer sus trabajos de investigación para el libro que eventualmente publicó, La Fiesta del Chivo, que es sobre Trujillo. Yo ya había escrito varios libros sobre la dictadura y me pidió información y datos y yo le ayudé, y para mi sorpresa, varios meses después retornó al país y me entregó para que yo lo evaluara y comentara un primer borrador de esa novela. Y nos juntamos. Y dije, mire, el primer problema que tú tienes con esta novela, que se llama La Fiesta del Chivo, y es exactamente el mismo título de la primera edición del libro de Bernard Dietrich. Pero él dijo, es demasiado tarde, yo no lo sabía, ya se está haciendo la publicidad sobre eso, y Dietrich dijo que lo iba a demandar, pero no hubo nada. Luego le sugerí cambios, algunos de ninguna importancia realmente, que él dice que en la calle tal, en Santo Domingo, esquina tal, y son dos calles paralelas, pero también algunas cosas más profundas. Por ejemplo, él cita a un individuo muy cortesano, de esos que se pasan todo el tiempo halagando al presidente de la República,
alabándolo, y le puso de apellido Chirinos. Yo dije, mira, en Santo Domingo ese apellido no existe, cámbialo. Dice, no lo voy a cambiar. Y digo, ¿y por qué? Y se sonrió y me dijo, porque en Perú sí hay un Chirino, es decir, echándole una vaina a un político peruano. Al final, mi comentario principal fue, mira, hay tantas cosas que realmente ocurrieron, que esto realmente no es tanto una novela, sino un trabajo histórico. Sí, le agregaste un personaje de la muchacha que se va a trabajar para el Banco Mundial, que es violada por Trujillo, conversatorio entre héroes del 30 de mayo que pueden o no pueden haber ocurrido, pero que suenan razonables. Y me dijo, Bernardo, es que lo que ocurrió el 30 de mayo es tan novelístico que no vale la pena agregar mucho. Y así fue que salió esa obra. En nuestro país se estableció el premio Pedro Enrique Ureñas y creo que el segundo ganador lo fue Vargas Llosa. Pero resulta que él había criticado mucho la sentencia dominicana retroactiva que le quita la nacionalidad dominicana a los haitianos y no se sabía si él iba a venir a recibir el premio, si se lo iban a mantener. Yo estuve conversando con él por teléfono, en el fin, vino, no se mencionó el asunto y recibió su premio. También sabemos que el presidente Luis Abinader le prometió darle la nacionalidad dominicana, aunque no sé si eventualmente tuvo lugar el acto solemne en el cual él vendría para ese fin. Un tema interesante fue que en su apartamento en Madrid, Soledad y yo quedamos atascados junto con él en el ascensor y tuvo que venir los bomberos madrileños para poder echar para adelante el ascensor. Entonces tuvimos una conversación de media hora, por lo menos, que yo le dije, mira, esta no es la conversación en la catedral de tu novela, pero sí es la conversación en el ascensor. Cuando la Feria del Libro de Madrid fue dedicada a la República Dominicana, Mario fue allá y después invitó a Soledad y a mí a cenar. Tenía como compañera a una ex esposa de Julio Iglesias. Fuimos varias veces a la mansión de ella donde él vivía. Y fue en esa mansión donde le dio 2 veces COVID a Mario. Me contó que en el segundo caso tardó mucho en llegar la ambulancia y él se sentía que estaba muriéndose hasta que pudieron ponerle oxígeno, pero también era evidente que ya no era el mismo. En un momento me habló o me preguntó, ¿cómo se llama ese poeta cubano que murió en un caballo luchando contra los españoles? Yo dije, ¿será José Martí? Ah, sí, José Martí. Ya su mente estaba afectada, la calidad de sus columnas en el periódico El País decayó y creo que la última vez que nos vimos fue cuando mi esposa Soledad ganó el premio de la mejor poeta de América Latina y el acto fue en Casa América, ahí frente a las Cibeles, y cayó una lluvia esa noche, como hacía años que no cabía en Madrid, y él fue de los pocos que fue al acto para felicitarla a ella por ese merecido premio. Por fin rompió relaciones con la señora Priestley y sus hijos se ocuparon de acercarlo otra vez a su esposa original, Patricia, y todos regresaron a Lima, Perú, donde los hijos se ocupaban mucho de que no tuviera ningún contacto con la prensa ni diera conferencias, porque era evidente su deterioro. Que descanse en paz el amigo Mario Vargas Llosa, tan amigo de los dominicanos, que hasta quiso y añoró recibir la ciudadanía dominicana. Y ustedes que pasen muy buen día.